بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen ay atmaten, a tisetmatin. Mselxir fell-awen. Ncallah ad tilim bxir di lbaraka n ccher Ramaḍan, di lehna. Ncallah, amek i qqaren akka, ala ayen yelhan di ccher-agi, lehna deg yexxamen, lbaraka di cci, lbaraka di tezmert-nwen. Ncallah, aql-aneɣ di taggara n uggur n ccher Ramaḍan. Aql-aɣ ass-agi 26 wussan n ccher Ramaḍan, i yuẓam amdan s liman, yumen, yumen belli ccher Ramaḍan-agi Rebbi iferḍ-it-id fell-aneɣ i wakken ad t-nuẓam. Tis snat, iẓra belli d lɛibada. يعبد الله عز وجل بالصوم. Ṣṣiyam-agi s tuẓumin ay iqerreb ar Rebbi sebḥanu. Iẓra belli yesɛa lajer yawm lqiyama. Iẓra Rebbi sebḥanu ad t-iǧazi جزاء عظيما يوم القيامة. Win ay yuẓamen yawm fi sabilillah, Rebbi ad ibɛed fell-as times azal n 50 iseggasen ma tleḥḥuḍ. يوم في سبيل الله. وما بالك win ay yuẓamen aggur s lekmal-is. Acu s-yefka Rebbi lajer? Rebbi yenna-d, lajer-ines ǧǧiɣ-t i yiman-iw. Ulac win i yeẓran. Madam ass-agi, ncallah, ur nettɛeṭṭil ara aṭas fell-awen, c'était un live amecṭuḥ, parce que nniɣ-as c'est pas prévu. Nenna-d lǧemɛa, ssebt, ur nxeddem ara, mais madam tella Laylat Lqadr, iḍ ifazen, iḍ yelhan, igerrzen, umi neqqar Laylat Lqadr, nebɣa ad nexdem un petit live, ad nehder ɣef llayla-agi, umi neqqar nekkni iḍ n Laylat Lqadr, ad nehder cwiya ɣef acu amdan, acu ilaq ad ixdem, ad d-nawi cwiya n wawal, ad nesqerdec cwiya iseqsiyen ɣef zakat lfiṭr, ɣef lfeṭra, u ad d-nerr ɣef kra iseqsiyen-nwen. Yeɛni ad nfaṛes tagnit-agi, ncallah, umi neqqar Laylat Lqadr. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, comme d'habitude, amek i truḥ lɛada. Xdem cwiya le partage, 2-3 minutes de partage. Ad nebdu awal ɣef yiḍ-agi. Yiḍ-agi, atan Rebbi yewwi-t-id di Lqur'an Lkarim. إذن أمر عظيم. Yewwi-d Laylat Lqadr-agi, isemma-yas Suratu Lqadr. Suratu Lqadr. Suratu Lqadr-agi, yenna-d Rebbi deg-s: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. سورة عظيمة. D tasuret, yeɛni, yesɛan azal ameqqran di ddin ar ɣur-neɣ. Suratu Lqadr. Iṣubb-itt-id ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, tasuret-agi, i wakken ad s-d-immel belli Rebbi sebḥanu yefka-yas azal ameqqran i yiḍ-agi. Iḍ-agi nekkni nezmer ad d-nini, yezmer ad yili d yiḍ-agi n wass-agi. وهي ليلة 27 من رمضان. Wagi d ṛṛay aṭas n ṣṣuḥaba. Mbeɛd ad nwali acu d-nnan fell-as. Nekkni nenna-d tella di 10 awaxir, tella di lawtar, yeɛni yellan 21, 23, 25, 27, 29. Tezmer ad tili di llayla-agi n 27. Ken-iɛuzz Rebbi irkelli, ken-inewwer Rebbi irkelli, Ḥakim, Nasima, mnewwrin gaɛ, ncallah, rak newwertuna gaɛ, akken i qqaren tura tcebbḥem-aneɣ-d tadwilt-agi tcerɛit, i nxeddem live-agi, kunwi i t-id-icebbḥen irkelli, nekkini yid-wen kan i ttiliɣ, i wakken ad d-nesqerdec kra n lumuṛ n ddin. U ad d-nerr ɣef iseqsiyen, bien sûr, i d-yusan. Tura ad nebdu awal ɣef Layla-agi d'abord. Lɛulama imusnawen qqaren-d Ṛebbi isemma-yas Laylat Lqadr ɣef tlata n lumuṛ ɣef ayɣer. Tamezwarut d azal. Ma d-tiniḍ i win fkiɣ-as qadreɣ-t, ay fkiɣ-as azal. Yesɛa azal ar ɣur-i. Ṛebbi iqqar-d matalan ɣef lkuffar ur s-fkan ara azal i Ṛebbi, وما قدروا الله حق قدره. Ur s-fkan ara i Ṛebbi sebḥanu azal. Ayen tesɛa azal. Iḍ-agi yesɛa azal, ay atmaten. Axaṭer-nni tettṣubbun-d lmalaika deg-s. Iṣubb-d Ṛebbi awal-is, Lqur'an Lkarim. Tettṣubbu-d lbaraka n Ṛebbi sebḥanu ar lqaɛa. Tettṣubbu-d ṛṛeḥma, ṛṛeḥma ar lqaɛa deg wass-agi. Ɣef wagi isemma-yas Ṛebbi Laylatul Qadr. Laylatu Lqadr. Axaṭer yakk annect-agi i yellan deg yiḍ-agi. Idan, Lqur'an Lkarim iṣubb-d, lmalaika wa ṛṛuḥ, ṛṛuḥ d Ǧibril ɛalayhi ssalam, yettṣubbu-d deg yiḍ-agi Laylat Lqadr, Ṛebbi yettṣubbu-d lbaraka wa ṛṛeḥma-ines deg yiḍ n ccher Ramaḍan, n llayla umi neqqar Laylat Lqadr. Wagi lmeɛna amezwaru. Lqadr, isemma-yas Ṛebbi Lqadr, axaṭer من القضاء والقدر. Ama d-tiniḍ الإيمان بالقضاء والقدر. Axaṭer Ṛebbi sebḥanu ikellef lmalaika i wakken ad qeddren yakk ayen yeḍrun deg yiḍ-agi. Yiḍ-agi تقدر الأمور في هذه، يعني لهذه السنة إلى السنة الأخرى. Seg wass-a arama d aseggas ad ileḥḥun, yakk lmaqadir ad ten-iqedder Ṛebbi di llayla-agi. Ṛebbi yenna-d: فيها يفرق كل أمر حكيم. يفرق كل أمر حكيم. Ṛebbi ad iferreq cci, ad iferreq ṛṛizq, ad iferreq lxir, ad ixdem, yeɛni, lqader, ad iqedder larzaq deg yiḍ-agi mu neqqar Laylat Lqadr. Ɣef wagi isemma-yas kadalika Ṛebbi sebḥanu belli Laylatu Lqadr. U tasuret isemma-yas Suratu Lqadr. Yiḍ-agi nenna-d izmer ad yili d llayla d iḍ n 27. Aṭas imusnawen i d-iqqaren d yiḍ n 27. Yusa-d kra n laḥadit ɣef Ssayida Ɛica raḍiyallahu ɛanha, tella teqqar-d: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر, dans les journées impaires, layali-nni ay ilin impair. Anda nniḍen Ibn Ɛebbas iqqar-d: أنزل الله القرآن, yeɛni yefka-t-id في ليلة القدر, wa Laylat Lqadr-agi هي الليلة, iqqar-d akkagi kra n imeslayen, anda fi, ama fi ليلة 21, ليلة 23, ليلة 25, ليلة 27, u aṭas lɛulama i d-yennan, yeɛni aṭas n lɛulama i yemmalen belli d iḍ n 27. Tagi, yeɛni, mu neqqar lmeɛna n Laylatu Lqadr. Wagi lmeɛna n laya tamezwarut. Mbeɛd ad nehder ɣef layat i d-iqqimen, axaṭer nehder-d kan tura ɣef laya lula, i d-yenna Ṛebbi sebḥanu: إنا أنزلناه في ليلة القدر. U nnuzul-agi, amek i neẓra, ihder-d Ṛebbi sebḥanu ɣef Lqur'an Lkarim. U Ṛebbi yenna-d llayla-agi خير من ألف شهر, yeɛni lmeɛna nniḍen. U yeqqar-d, yeɛni amek yeqqar akkagi tura yiwen uṣaḥabi ɣef yiḍ-agi, llayla-agi n 27, yeqqar-d: أنزل الله, وهو ابن عباس, yeqqar-d: أنزل الله القرآن جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة. Iṣubb-d Ṛebbi awal-is si Llawḥ Lmeḥfuḍ, seg yigenni wis sebɛa, anda i tella Sidrat Lmuntaha, iṣubb-d Lqur'an-agi kamilan, irkulli, deg yiwen n yiḍ, arami d yiwen n lbayt, yiwen uxxam umi neqqar Bayt Lɛizza. Bayt Lɛizza-agi atan deg yigenni-agi amezwaru-nneɣ. Dinna yella yiwen uxxam deg yigenni-nni, qqaren-as Bayt Lɛizza. Iṣubb-d Lqur'an ar umekkan-nni. Mbeɛd sinna, yettṣubbu-t-id Ṛebbi ar lqaɛa, ɛla ḥsab lmunasabat, pendant 23 ans. Xilal 23 iseggasen, yettṣubbu-d Ṛebbi sebḥanu Lqur'an-agi ɛla ḥsab lumur iḍerrun, iseqsiyen, iseqsayen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, a s-yini Ǧibril, ruḥ, awi laya-agi, awi taṣurt-agi, ay seg uxxam-agi mu neqqar Bayt Lɛizza ar lqaɛa. Wagi d lmeɛna-ines, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ay Ṛebbi iṣubb-d Lqur'an Lkarim kulluhu, yurkulli, si Llawḥ Lmeḥfuḍ, seg igenni anda umi neqqar Sidrat Lmuntaha, igenni wis sebɛa, ar igenni amezwaru, umi neqqar Sama Ddunya. Igenni yellan ɣef ddunit-agi-nneɣ. Dinna yella uxxam-agi, qqaren-as Baytul Ɛizza. Iṣubb-it-id Ṛebbi ar dinna yurkulli lmuṣḥef-agi umi neqqar 60 ḥizb-agi. Mbeɛd syenna yettṣubbu-t-id Ǧebril ɛalayhi ssalam, ɛla ḥsab amek as-yefka Ṛebbi lamer, u ɛla ḥsab ḍḍuruf, ɛla ḥsab, yeɛni, les circonstances, ɛla ḥsab les questions i d-ittasen i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ayen i yebɣa Ṛebbi ad t-id-iṣubb, ad t-id-iṣubb, mbeɛd ad ikellef Sayyidna Ǧebril ɛalayhi ssalam. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Amal Iman, sslama Ṛebbi d Nnbi fell-awen yakk merra. Ncallah ad ɣ-d-yaf iḍ-agi, llayla-agi, ad nedɛu deg yiḍ-agi aṭas Ṛebbi sebḥanu. متى يجب إخراج زكاة الفطر؟ Ad nuɣal ɛla kulli ḥal ar lfeṭra, mi nekfa awal ɣef Laylat Lqadr. Ad tt-isuffeɣ yiwen di tlata wussan ineggura. Yeɛni, lɛulama qqaren-d, imusnawen, ass n 27. S yiḍ-agi n wass-agi arama d ass, yeɛni, aneggaru uqbel, yeɛni, lefjer, uqbel taẓallit n lɛid, yezmer ad tt-isuffeɣ wemdan. K-iɛuz Ṛebbi, Ɛli. Samir, ad ken-iɛuz Ṛebbi. Merci pour vous yakk. Wa ɛalaykum ssalam wa raḥmatullahi, amek tettilim? سؤال عن المريض. Gma-tneɣ Ḥakim yenna-yak: المريض الذي أخرج الفدية، الذي يخرج الفدية في بداية الشهر، هل تجزأ أم أنه يجب عليه أن يخرجهما من جديد عند وجوبهما مع مرور أيام الشهر الفضيل؟ Neṣṣeḥ, nekkni neẓra belli i melmi i yewjeb yiwen zzakat neɣ lfidya, alamma tewjeb fell-as. Lameɛna yiwen yezmer ad isuffeɣ yiwwas, yumayen, 3 ayyam. Llan kra i d-yennan ad iwali lmeṣlaḥa, ma yella wala kra d imeɣban, yebɣa ad yefk lfidya-agi pendant le mois-nni, di lbidaya-ines, yezmer ad tt-isuffeɣ. وهي تجزئ. Faqad, yeɛni, lɛulama hedren aṭas ɣef annect-agi, même lfeṭra, iǧewwez-itt, matalan, Ccafiɛi, axaṭer kif kif lfeṭra akked lfidya. Ula lfeṭra ur tewjib ara ma yekfa yiwen ccher Ramaḍan. Ɣef annect-agi, walakin ǧewzen-tt, yeɛni, الأئمة الأربعة، من بينهم الإمام الشافعي. Ama l'imam Malik yeqqar-d ala, lfidya kif kif. Yezmer ad tt-isuffeɣ yiwen ma tella lmeṣlaḥa. S lxuṣuṣ di lweqt-agi-nneɣ, avec la pandémie-agi, avec ḍḍuruf-agi, ǧewzen ulama ad tt-nsuffeɣ di tezwara. تجزئ إن شاء الله. Ad nuɣal daymen ar tṣurt-agi, yeqqar-d Ṛebbi deg-s, di llayla-agi, yeqqar-d: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. Ad d-iqqar Ṛebbi iḍ-agi yeɣleb 1000, yeɛni 1000 ccher, 1000, yeɛni n yigguren. U lmeɛna-ines 1000 igguren-agi, ma n-id-tjemɛeḍ ad d-tafeḍ 83 iseggasen uged cwiya, qrib 84. Ad d-nini 83 iseggasen. Yusa-d deg yiwen, yeɛni, n wawal, ar kra n ṣṣaḥaba, anna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Nnbi, yectka i Ṛebbi. Yenna-yas: يا رب، جعلت أمتي أقصر الأمم أعمارا وأقلها أعمالا. Yenna-yas: A Ṛebbi, terriḍ lumma-inu ur ttɛicin ara aṭas, ur zmiren ara ad xedmen aṭas n lɛibadat, am zzman n Sidna Nuḥ, neɣ Sidna Musa, neɣ Sidna Ibrahim, ttɛicin 200 sna d asawen. Yenna-yas: leɛmer-nsen mecṭuḥ, azal i xeddmen, yeɛni n ṭṭaɛa, drus. Ad mmten zik. Yiwen ad yili à l'âge de 20 ans bac ad yebdu, ad tafeḍ 50, 60 sna yemmut, ur iɛac ara aṭas, ur yexdim ara aṭas n lḥasana, lajer, ur yexdim ara aṭas n lɛibadat. Yenna-yas Ṛebbi sebḥanu: atan fkiɣ-ak-d ya Muḥemmed, Yiwen yiḍ, Laylatul Qadr. U Laylatul Qadr-agi خير لك ولأمتك من 1000 شهر. Atan fkiɣ-ak-d yiwen yiḍ, ma yella yiwen yeɛbed Ṛebbi daxel-is, deg yiḍ-agi, yeẓẓul, yedɛa, amzun atan ay ideɛɛu Ṛebbi, neɣ ay yettẓalla pendant 83 ans, 83 iseggasen, ay yeɛbed Ṛebbi. Ini-as atan fkiɣ-ak-d lxir ameqqran ya Muḥemmed. Fkiɣ-ak-d yiwen yiḍ i yifen 83 iseggasen, u yal aseggas, chaque année ad d-tuɣal. Win iɛacen 20 iseggasen ay ideɛɛu Ṛebbi, yeɛni u ay t-iɛbed, ay yeɛbed Ṛebbi deg yiḍ-agi. Pendant 20 ans. U chaque année, 80 ans. Walim acḥal ay atmaten. Iɛedda 1000 sana n lɛibada. Iɛedda. Ma yella 10, atan 800 iseggasen. 10. Ma yella 20, atan iɛedda 1600 iseggasen. C'est énorme. Axaṭer kul aseggas, llayla-agi tettuɣal-d ay atmaten. Af annect-agi dɛun di ccher-agi, di llayla-agi, أن يعيده الله علينا أعواما مديدة. Iwakken ad neɛbed Ṛebbi di ccher s lekmal-is, u ad nernu ad t-neɛbed aṭas deg yiḍ-agi umi neqqar Laylat al-Qadr. فهي أفضل الليالي. Iḍ iɣelben, yifen ukkelli uḍan. Iḍ n llayla-agi yif yakk uḍan, ay atmaten. حاجة عظيمة جدا، ليلة القدر. Weltma-tneɣ tamaziɣt tenna-d une femme qui i yesɛan les règles-ines, le jour de Laylat al-Qadr, comment elle peut pas prier, elle ne pas prier, mais yezmer ad tedɛu. Nenna-d belli yella yiwen yesɛa lɛudr ccerɛi, yehlek ur yezmir ara, yesɛa une maladie chronique, tameṭṭut tesɛa les règles, tameṭṭut terba-d, widak-agi sɛan lɛudr, meɛdurin. Lameɛna tura ad d-yas ad d-naf belli amdan mačči kan d taẓallit i yezmer, la, yezmer amek i d-nenna ad isel awal n Ṛebbi, yezmer ad isel dders, yezmer ad idɛu Ṛebbi, yezmer ad isteɣfer, ad idɛu di llayla-agi umi neqqar Laylatu al-Qadr. شهيرة، وعليكم السلام. هل يمكن أن تقوم الليل بقراءة القرآن الكريم من المصحف؟ نعم، يجوز أن نقرأ في هذه الليلة قيام الليل بالمصحف الشريف، يجوز. بارك الله فيك الشيخ حكيم، وفيكم بركة. هلا فصلتها بالقبائلية من فضلك؟ عذرا نسيت طلب ذلك من البداية. Naɛam, gma-tneɣ Ḥakim yenna-d ma yella yiwen yesɛa, yeɛni, une maladie chronique, donc ur yezmir ad yuẓam, neɣ d amɣar, yefka lfidya, yefda-t si tezwara n Remḍan. Est-ce que maɛlic neɣ ala, neɣ ad s-iɛawed ma yekfu Remḍan, ur s-ittɛawad ara, iǧuz, amek i tǧuz lfeṭra ar aṭas imusnawen si 15 ussan, iǧuz yiwen lfidya ad ibdu ad tt-ittak si tezwara. Ur tt-ittɛawad ara, s lxuṣuṣ ḍḍuruf-agi ad nettɛici, aṭṭan-agi yewɛer, balak ad tafeḍ anda llan lɛaraqil, balak winna ad tugadeḍ yehlek, ad tugadeḍ ɣef iman-ik, s lxuṣuṣ ma yella d amɣar, ma yella kada, fa yaǧuz ad tt-yefk yiwen si tezwara. السلام عليكم أخي، عندما يأخذ أحد صدقة أحد ما ليعطيها إلى فقير، كيف تكون النية؟ النية على الذي وكله، ماشي، فهي ليست صدقته، فهي صدقة أخيه، فهو يأخذ الأجر أنه سعى في إعطاء هذه الصدقة إلى الذي يستحقها. هل يجوز صلاة الصبح قبل الشروق؟ نعم، نصلي صلاة الصبح متى استيقظ، المهم أن تكون قبل الشروق. نطلب منك شيخنا الدعاء للمرضى. نعم، دائما ندعو للمرضى، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا رب العالمين. هل يجوز قراءة القرآن بدون وضوء؟ نعم، ولكن من الأفضل أن يكون بالوضوء. سعيد، سلام الشيخ. وعليكم السلام. Que doit faire un bon musulman durant cette nuit? Et quel est le bon dua? Tanemmirt-ik a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, u tanemmirt-ik i keččini a Saɛid, u ṣaḥa Remḍan-inek keččini, d wiyaḍ i ɣ-d-ittabaɛen, i ɣ-ṭṭafaren akk ass-agi. Nenna-d belli di Laylat Lqadr-agi, dduɛa, atan yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم. Tusa-d Ɛica, tenna-yas: "Acu dduɛa d-iniɣ?" Yenna-yas: "Ini-d, ya Ɛica, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني." A Ṛebbi, keččini tettsemmiḥeḍ, ṣṣifa-inek n usemmeḥ, keččini tesɛiḍ ṣṣifa n usemmeḥ, tḥemmleḍ ad tsemḥeḍ, semmeḥ-aneɣ, ɛfu-yaneɣ, ɛfu ddunub i nexdem, ɣfer-aneɣ ddunub. D wagi i d dduɛa. Ama acu yexdem deg yiḍ-agi, ad iẓẓal au moins ركعتين uqbel lefjer. Af 3 ɣir 5, par exemple, ɣir rbeɛ, ad iẓẓal snat n terkiɛin uqbel tafejrit, winna mu qqaren قيام الليل, u ma yella d Laylat Lqadr, ass-agi, atan ad t-id-tafit, ad ideɛɛu, ad yawi lajer, u ad s-d-istajeb Ṛebbi ddeɛwat-ines. السلام عليكم. وعليكم السلام, azul fell-awen merra. السلام عليكم يا شيخ, quel dua que vous conseillez à faire après ختم القرآن الكريم؟ Illa ختم القرآن الكريم, illa dduɛa. Ad idɛu yiwen, ad t-iǧɛel Ṛebbi d ccafiɛ Lqur'an i yeɣra, ad t-iǧɛel Ṛebbi في ميزان الحسنات, ad s-yini a Ṛebbi kul ḥerf i d-ɣriɣ s lḥasana, u kul ḥasana s 10 ḥasanat, ad s-yini a Ṛebbi err Lqur'an-agi حجة لنا وليست حجة علينا يا رب العالمين. Ad idɛu s Lqur'an-nni akk i yeɣra, i wakken ad s-d-ifk Ṛebbi lxir, ad s-yini a Ṛebbi aql-i dɛiɣ, aql-i ɣriɣ awal-ik, xetmeɣ-t, fkan-aɣ-d lxir s ukayen i neɣra, u err-it Lqur'an-agi d netta a ɣ-icefɛen يوم القيامة. تعرف واحد مريض بسكر عطش شرب الماء، هل يرده؟ يرده، نعم، إذا كان يعني يستطيع طبعا. المريض إذا استطاع وله القدرة فيرجع تلك الأيام. أمر واضح. بارك الله فيك أستاذي العزيز تيزيري، وفيكم بركة. هل يجوز إخراج الزكاة لابنتك؟ نعم، يجوز إخراج لي، يعني tefkeḍ i yelli-k, ala, tettakeḍ ara زكاة الفطر i yelli-k. لا يجوز. Ama tessufɣeḍ ɣef yelli-k, wagi, bien sûr, c'est tout à fait logique. Ama tefkeḍ, ala. هل يجب ختم القرآن الكريم؟ لا يجب. ليس من الواجبات ختم القرآن، فهو من السنن ومن المندوبات ومما يعني رغب فيه الدين، أن يقرأ المسلم كلام الله سبحانه وتعالى ويحاول أن يختمه حتى يعرف ما فيه من، يعني، من الأمور، من هداية الله للبشر، ومن قصص الأنبياء، ومن الأخلاق، ومن العبادات. هذا هو. أما واجب فهو ليس بواجب. ربنا قال في القرآن الكريم: "اقرأوا ما تيسر منه". اقرأوا ما تيسر، في آية أخرى سورة الجن، اقرأوا ما تيسر من القرآن. Ɣret ayen tzemrem n wawal n Ṛebbi subḥanahu. Ɣret ayen, yeɛni, tebɣiḍ si Lqur'an Lkarim. وعليكم السلام, gma-tneɣ Qurayci si Alger, دايما من المتتابعين لنا. ربي يحفظكم، ربي ينصركم، وربي يكون معكم إن شاء الله، وربي يتقبل منا ومنكم إن شاء الله الصيام والقيام وجميع الطاعات. سارة زيان، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جميعا. إن شاء الله tewwim lbaraka. نواصل الكلام على ليلة القدر وعلى هذه السورة العظيمة، وهي سورة القدر. Iwakken ad nissin, ad nissin acu lmaɛani-ines, ad nissin acu d-yenna Rebbi fell-as. Mbeɛd Rebbi acu d-yenna في هذه الليلة؟ تنزل، أي تتنزل، تتنزل بالكثرة. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Rebbi yefka-yasen-d l'ordre, yefka-yasen-d, amek i qqaren akkagi tura, yenna-yasen ṣubbet i lmalaykat ar lqaɛa, axaṭer ass-agi d iḍ yelhan mliḥ. Yefka lamer Rebbi subḥanahu i Jibril, وهو الروح، أن ينزل إلى الأرض. Ad d-ṣubben lmalayka s waṭas, s waṭas. Qqaren-d lɛulama: ينزل جبريل عليه السلام والملائكة في تلك الليلة بأمر ربهم من أجل كل أمر قدره الله وقضاه في تلك السنة إلى السنة المقبلة. Iwakken lmalayka, amek i d-nniɣ, يقدرون مقادير الناس. وتتنزل الملائكة كما يقول ابن كثير، وهو مفسر القرآن. Netta ifesser-aneɣ-d awal Ṛebbi, wagi mu qqaren عالم كبير جليل، Ibn Kathir iqqar-d: أي يكثر تنزل الملائكة في هذه الليلة. Ad ikter lmalaykat ad iṣubben aṭas, aṭas, aṭas iḍ-agi, ay atmaten, a tisetmatin. Aṭas lmalaykat ad iṣubben deg yiḍ-agi. Yenna-yak: يكثر تنزل الملائكة في هذه الليلة لكثرة، ɣef ayɣer? لكثرة بركتها. Axaṭer lbaraka annect-nni i tesɛa llayla-agi, iḍ-agi mu neqqar ليلة القدر. Yenna-yak: والملائكة ttṣubbunt-d مع تنزل البركة والرحمة، كما يتنزلون عند تلاوة القرآن. Akkagi d-ttṣubbunt lmalaykat ma ilin medden qqaren awal Ṛebbi. وما بالك nna-yak lqaɛa n ddunit. Mačči kan dagi di Lezzayer neɣ Tizi Wezzu. Ddunit s lekmal-is ay atmaten ass-agi, d yiwen wass. Anda akk lqaɛa, yakk lqaɛa qqaren awal Ṛebbi, ad t-xetmen, ad t-xetmen irkelli di leǧwameɛ ass-agi. Irkelli lqaɛa ad tili tecceɛceɛ. Tecceɛceɛ, yeɛni d tiftilin, d nnur, d tafat, lmalayka. في كل مكان في الأرض. Lmalaykat ad tṣubbent akk lqaɛa في كل مكان. Yenna-yak: والملائكة ttṣubbunt-d axaṭer ḥemmlent awal Ṛebbi, ḥemmlent ddikr, adekker n Ṛebbi sebḥanu, ḥemmlent tamusni n Ṛebbi sebḥanu, tamusni en général. والقرآن الكريم idɛu ar tmusni. Laya tamezwarut i d-iṣubben: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Lmalayka ḥemmlen tamusni, ḥemmlent awal Ṛebbi, ḥemmlent lbaraka, ad d-ṣubbent en force, aṭas ad d-iṣubben. تتنزل، تتنزل الملائكة، ad d-ṣubbent, u Jibril ɛalayhi ssalam ad sen-d-izwir abrid. شيء عظيم i iḍerrun di Laylat Lqadr-agi. شيء عظيم، ليلة القدر. فهي أفضل الليالي جميعا، ليلة القدر. وفيكم بركة جميعا. عفوا، امرأة أرادت أن تتحجب وزوجها لا يريد، تقنعه. بارك الله فيك الشيخ وفيكم بركة. سلام، يقولون ليلة القدر جازت ليلة الخميس. على كل حال، nenna-d f llayla-agi يمكن أن تكون، يمكن، on tranche pas, mais izmer ad tili di llayla tamezwarut n 21, llayla tis snat iḍ wis 23, llayla tis 25, izmer ad tili d iḍ wis 27. Ass-agi nekkni aṭas i d-nnan imusnawen tettili di llayla n 27, et on a préféré ad nehḍer aṭas fell-as ass-agi. السلام عليكم، أقول بلي ليلة القدر جاز. نعم، وقيت نجاوب فلاس. بارك الله فيكم الشيخ، merci pour votre réponse، صح فطوركم. من فضلك شيخنا، هل ممكن أن أختم القرآن من الهاتف بسبب عذر؟ نعم، يجوز ختم القرآن من الهاتف النقال، le mobile. أستاذ، هل يجوز إخراج مصاريف رمضان هذا الشخص الذي لا يصوم لأسباب صحية من طرف أحد من أهل؟ نعم، يجوز إخراج الفدية من طرف إنسان آخر وشخص غريب عن العائلة، يجوز، لأن ذلك لا يصوم وليس لديه مدخول مادي. نعم، يجوز بسبب المرض. Rnut partager ay atmaten, a tisetmatin, ad nekfu awal ɣef Laylat Lqadr. Faites le partage au maximum, ad slen atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ awal ɣef Laylat Lqadr, ɣef lfeṭra ass-agi, madam tella lmunasaba. Rebbi yenna-d mbeɛd: سلام هي حتى مطلع الفجر. Lmeɛna n salamun-agi, tlata lmaɛani lmeɛna-is. Tamezwarut, السلام من السلم، d talwit, والأمن والأمان، d laman. Llayla-agi, yeɛni, yefka Rebbi mu neqqar, yeɛni, ala ayen yelhan ay yilin deg-s. D talwit, d lxir, d lbaraka ay yilin. D wa i d lmeɛna-ines. Ay Rebbi sebḥanu tani, aṭas i d-innan, ur yettqeddir ara, yeɛni, rubbama ala lxir di llayla-agi. Yeɛni ad isemmeḥ akk i medden, ad isemmeḥ i wigad i t-iɛṣan, ad isemmeḥ, yeɛni, ssmaḥ ay yilin, d ṛṛeḥma i iwesɛen, lbaraka tameqqraḥant. سلام كذلك، ssalam lmeɛna-ines lmalayka-nni ad d-ittṣubbun, ad ttsellimen ɣef medden. Xas akken i kečč ur twalaḍ ara, nutni ad k-id-ttwalint lmalaykat. سلام من الملائكة على المؤمنين. Lmalaykat-agi ad ttsellimet ɣef lmumnin, axaṭer atentad ntacrent di lqaɛa s waṭas. Am iqqar s tussda, s waṭas, aṭas, aṭas. Wagi irkelli i d lemɛun, lmaɛani, le sens n ليلة القدر. فهي ليلة عظيمة. D iḍ ifazen, iḍ yextar Rebbi sebḥanu i wakken ad d-iṣubb taktabt tazmamt taneggarut, وهي القرآن الكريم. فهي ليلة مباركة، فهي ليلة عظيمة، فهي ليلة فيها يفرق كل أمر حكيم، فهي ليلة لا يكتب الله فيها إلا الخير، فإن الله يعفو ويغفر الذنوب فيها، فهي ليلة أن الله يعتق الناس من النيران. ليلة عظيمة ay atmaten. ليلة القدر شأن عظيم. Ɣef wagi d-yenna Rebbi: وما أدراك ما ليلة القدر. Mi d-izwar awal. إذن فيها الملائكة، فيها جبريل عليه السلام، فيها رحمات الله على الأرض، فيها البركات، فيها السلم والأمن والأمان. ليلة عظيمة. D iḍ yelhan mliḥ mliḥ, ad tt-ifares amdan llayla-agi umi neqqar Laylatul Qadr. Acu yexdem amdan di Laylatul Qadr-agi? Automatiquement, wagi d aseqsi yelhan. Amezwaru, atan nenna-d, yeɛni ma yella tusa-k-id Laylatul Qadr-agi, تحييها, ad tt-id-teḥyuḍ. S wacu? S tẓallit. Ṛṛasul iqqar-d: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. غفر له ما تقدم من ذنبه. Win yeẓẓallen di yiḍ-agi, tt-id-iḥyu, snat rekɛat, rebɛa, setta, tmanya, ad s-isemmeḥ Rebbi akk ddnub i yexdem deg useggas. غفر له ما تقدم من ذنبه. Iqqar-d Nnbi: من حرم خيرها فقد حرم. Win yeɛni truḥ-as iḍ-agi, yeɛni ur yewwi ara, ur ifares ara, ur ifares ara tagnit-agi, iruḥ lxir ameqqran. Idan yiwen ad tt-id-iḥyu s tẓallit. Wagi premier. Un. Ad iẓẓal ula snat rekɛat. Nekni dagi lefjer ɣef 4, pratiquement moins 5, ad teẓẓaleḍ 4 ɣir 4. Ɣir 4, ɣir 10. Snat, rebɛa, setta, deg uxxam, weḥd-k, ixlaṣ, yiwen ur k-id-iwala ara, tettweḍḍaḍ, ma ca Allah, nniɛma ɛḍima. D nniɛma annect-ilatt ay atmaten. Taẓallit, rnu-yas Remḍan, rnu-yas Laylat Lqadr. Tlata lumuṛ. Taẓallit déjà شيء عظيم. شيء عظيم ad tẓalleḍ. Tis snat di Remḍan. Tis tlata fi Laylat Lqadr. Tlata lumuṛ. Tis rebɛa deg yiḍ. Tis xemsa, ttult laxir, anda yettṣubbu-d Rebbi ar igenni n ddunit. Ad d-iṣubb, ad d-yini: anwa i yellan deg yiḍ-agi ay deɛɛu ad stajbeɣ? من المستغفر فأغفر له، ومن يطلب حاجة فألبيها له، فأستجيب له. شيء عظيم. Mlalen aṭas n lumuṛ fi Laylat Lqadr. Iḍ-agi, ad ifares amdan, ad idɛu Rebbi wakken ad t-iweffeq, ad iẓẓal ayen yekteb. Tagi tamezwarut. Tis snat, dduɛa. Ad iketter ddeɛwat n lxir i iman-is. I iman-is d'abord. I lwaldin-ines, deux. I warraw-is, tlata. I la famille-ines, rebɛa. Wid i k-iḥemmel, xemsa. I tmurt-is, setta. Ad idɛu widak-agi irkel i d-nenna. Wa d-yini dduɛa lmeɛruf i d-nebda awal s-yes: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. A Rebbi, semmeḥ-aneɣ. Ur tessineḍ ara, ini-d akka: A Rebbi, keččini i yettsemmiḥen, keččini i iɣeffren ddnub, semmeḥ-aneɣ a Rebbi. Wagi lamer wis sin ay yexdem. Lamer wis tlata, ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa fi Laylat Lqadr, tteffɣen medden di Laylat Lqadr, ttẓallan di leǧwameɛ, ad tṣeddqeḍ. Ṣeddeq. Si zik Leqbayel ssufuɣen tin n Rebbi, nekkini mektaɣ-d, mačči mektaɣ-d, cfiɣ-d, belli nekni tellement d inselmen nḥemmel Laylat Lqadr, sufuɣen medden irkelli lmakla, irkelli ar leǧwameɛ, win i d-yusan ad yečč d ameɣbun, d agujil, d taǧǧalt. Nekni tella la pandémie n ṣṣeḥ, lameɛna nekni ad d-nini acu ad tessufɣeḍ? Idrimen. Sufeɣ 5000 i wagi, 10000, 1000 franc, 2000, win i d-iɛeddan efk-as, ur ttḥewwis ara ma yella yesɛa ur yesɛi ara. Awi-d nniya. Nniya d ṣṣadaqa, d lhadiya, d kada, yak keččini tefkiḍ. A Rebbi sebḥanu meqbula, ncallah. Akkagi, wagi d lamer wis tlata ay yexdem lmumen deg yiḍ-agi mu neqqar Laylat Lqadr. Wagi akk i d-wwiɣ d awal amezwaru ɣef yiḍ umi neqqar Laylat Lqadr. 10 n dqiqat i d-iqqimen, ad d-nernu, ad d-nawi awal ɣef lfeṭra. Umeɛna ad d-nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Alors, سلام، أقول ليلة القدر جازت ليلة الجمعة، هل هذا صحيح؟ Nniɣ-d Laylat Lqadr ulac win i yeẓran illa Rebbi sebḥanu. بارك الله فيكم يا شيخ، merci pour votre réponse. من فضلك شيخنا، هل ممكن أن أختم القرآن من الهاتف؟ ندي يجوز. Wagi c'est bon. هي ليلة كاملة وليست ساعة. Azul fell-awen. Les diables sont enchaînés durant le mois de carême. Pourquoi sont-ils relâchés après le mois de carême? Wagi mačči nekk i ma t-id-testeqsiḍ wagi, leɛnaya, mačči nekk i ma t-testeqsiḍ aseqsi-agi, neɣ i leɛnaya-k a Sufyan. Tamaziɣt, voilà, j'ai appris le Coran avec un CD, tout suivant la lecture phonétique, est-ce que je peux lire ce que j'ai appris? Oui, tu peux lire ce que tu as appris, bien sûr. Slama, Amal, Ayt Mouloud, Lina, Docteur, slama Rebbi fell-awen. Mon fils est étudiant en France, il a du boulot partiel. Est-ce que mon fils doit payer zakat ou bien nous, c'est les parents? Il peut la payer parce que c'est pas beaucoup, c'est juste 7 euros. 7 euros, madame, il travaille un peu, il peut la faire sortir. Non, tu fais sortir les 7 euros dagi, en dinars. Ad nuɣal ar lfeṭra. Lfeṭra, ay atmaten, d zzakat, d ṣṣadaqa, icudden ar wacu? Icudden ar acu nuẓam? Icudd-itt Rebbi ar ṣṣiyam, ar ṣṣiyam. I tt-icudd Rebbi sebḥanu. Yenna-d Rasul sallam, neɣ yenna-d Ibn Umar, ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين. Yefreḍ-d Rasul صلى الله عليه وسلم ad nessufeɣ lfeṭra. Azal acḥal? Yenna-k yiwen n ṣṣaɛ. Ṣṣaɛ-agi, waḥed rebɛa imudden, ma yella cfiɣ mliḥ, l'équivalent-ines acḥal? Axaṭer 500, 500, 2 kilos 600, 2 kilos 700. Yeɛni arrondi 3 kilos. Zik d waya. D waya i ssufuɣen cwiya n temẓin, neɣ d awren, 3 kilos, neɣ ad tessufɣeḍ 3 kilos n ttmer. D wagi d lqut lweqt-nni-nsen. Lfayda n lfeṭra-agi, atmaten, ad nwali d'abord lfayda-ines. Lfayda, amek i d-nnan imusnawen, fahuwa ad ikkes ayen ixdem, yeɛni n dir di Remḍan. Ad iṣeffi Remḍan-nni-ines. Ama d awal lfeḥc i d-yenna ur yelha ara, ama d llaɣw, ama ireggem-d, ama ad isizdig Remḍan-ines. زكاة الفطر لشهر رمضان كسجدة السهو للصلاة، فهي تجبر نقصان الصوم كما يجبر السجود نقصان الصلاة. Ad yejber Remḍan-agi lfeṭra, ad tejber-it. Ad tejber-it, lmeɛna-ines ad tesseḥlu-t, ad tekkes ayen yumsen, ad tessizdig ayen i nuẓam n wussan anda nessexṣer. D wa i d amezwaru, lmeɛna, lfayda n lfeṭra. Lfayda tis snat, إدخال السرور على قلوب المساكين وأبنائهم والفقراء. Ad nessekcem lferḥ, ad ferḥen imeɣban. Nekk ad s-fkeɣ 50000, kečč ad s-tefkeḍ 50, wagi ad s-yefk 100, wihin ad s-yefk 200, ad yessaweḍ balak 500000, 600, 700, ad yefreḥ. Ad yefreḥ s lfeṭra-agi ameɣbun. Ur d-neqqar ara ad t-nettu, non, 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 لكل مقام مقال. Ad nehder tura acu ilaq ad nexdem ass-a, yiḍ-agi n Laylat Lqadr. Idan, lfeṭra-agi tessekcam lferḥ deg wulawen n imeɣban. Tuǧǧal, arraw-nsen, ad daɣen ad ferḥen. Mada bin ad ferḥen kul ass, lameɛna ayen ur nezmir ad t-nexdem kul ass, ad t-nexdem ayen i nezmer. Wagi lamer wis sin. Lamer wis tlata, ad ncekkeṛ Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer ma tefkeḍ idrimen n leḥlal-inek, tcekkreḍ Ṛebbi. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Ma tefkeḍ tin n Ṛebbi, tcekkreḍ Ṛebbi. Ad t-ncekkeṛ s idrimen, s yiles, s lǧetta, s tfekka, s lmux, s kullec. D wa i d lmeɛna-ines lfeṭra. D wa i d lfayda n lfeṭra-agi. Yefreḍ-itt-id amek i d-iqqar Ibnu Ɛebbasin, yeɛni yefka-d lḥikma-agi, زكاة الفطر, yenna-yak: طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Akkagi ayen akka i d-nniɣ. Ad iṭehher Ṛebbi, ad isizdig tuẓumin-nneɣ, ad yernu ad issefreḥ s cwiya imeɣban-nneɣ. U yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ass lfeṭra, ass, yeɛni, ussan-agi i d-yettqerriben ar lɛid, أغنوهم هذا اليوم عن الطواف. Iwakken ttruḥun ara, fkem-asen cwiya n yedrimen, fkem-asen, af agi t-id-ifreḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Anwa ad tt-yefken? D aqerru n uxxam. C'est le tuteur, yeɛni yettwakelfen iwakken ad iṣref ɣef uxxam. Est-ce que yeǧuz ad tt-fken wiyaḍ? Yeǧuz ad tt-fken wiyaḍ deg umkan-is, ma iwekkel-is, ama d mmi-s, ama d gma-s, ama d yiwen n la famille. Yeǧuz ad tt-yefk, ad tt-issufeɣ wayeḍ deg umkan-is. Lfeṭra, est-ce que yeǧuz ad tt-yefk yiwen deg idrimen? Yeǧuz ad tt-yefk yiwen, akka i d-iqqar Ibnu Taymiya, ulac win yessnen balak di zzman-agi, win i t-yifen di lfiqh am netta. Yefka-yas Ṛebbi allaɣ n lfiqh, d amusnaw ameqqraḥan di lfiqh surtout. Iqqar-d: النبي صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر صاعا من تمر. Ifreḍ-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad nessufeɣ azal, amek i d-nenna, ṣaɛ, ṣaɛ-agi, l'équivalent de 2 kilos et demi à 3 kilos. Yenna-yak من شعير, temẓin, neɣ irden, neɣ kada. Yenna-yak لأن, neɣ من تمر, neɣ s ttmer. Yenna-yak لأن هذا كان قوت أهل المدينة. Yenna-yak axaṭer wagi d lqut-nsen i xeddmen zik, d wa d lqut-nsen. Yenna-yak ولو كان هذا ليس قوتهم بل يقتاتون غيره لم يكلفهم أن يخرجوا مما لا يقتاتونه. Ukan mačči d wagi i d lqut-nsen, tili ur ten-yettkellif ara Ṛṛasul ad ssufɣen ttmer neɣ irden neɣ ssmid neɣ timẓin. Yenna-k axaṭer wagi d lqut-nsen. Ur zmir ara ad ten-ikellef ayen ur zmiren ara ad t-id-awin. Tura ayen isehlen acu-t? D idrimen, ay atmaten. Ad nsuffeɣ idrimen d winna i ḥwaǧen en plus, lmaṣlaḥa testedɛi dalik. Rnu aṭas imusnawen, minhum Lbuxari, minhum l'imam Ṭawus, minhum ttabiɛin, aṭas i yellan, mačči lḥaǧa ad d-awiɣ ass-agi, mačči, c'est pas un cours, amek i qqaren akkagi tura, académique, mais aṭas imusnawen, ṣṣuḥaba, s ttabiɛin, i d-iqqaren ad tsuffɣeḍ ayen ay yeḥwaǧ ameɣbun. Acu ay yeḥwaǧ tura? D idrimen. Efk-as idrimen ad d-yaɣ ama d ayen yebɣa ad yečč, ama ayen ay yels, ama d ddwa, ama. Nekkni ad t-nessefreḥ, ad yefreḥ ma s-tefkeḍ idrimen. Fkem-asen ay atmaten idrimen. Anef-iken i wagi lmakla-agi irkelli, balak ur yettḥewwiǧ ara ad iḥewwes anda ten-yefk, ad iḥewwes ad ten-izenz, balak ad ixṣer, balak ulac wi ten-yaɣen, balak aṭas, yettwamerten, balak ur yesɛi ara s wacu ad ten-yawi, surtout ma aṭas. Lḥaraǧ-agi bezzaf. Lḥaraǧ-agi bezzaf. Idrimen, cwiya, efk-as yiwen ubbi-agi, wigad-agi n imjahden. Dɣa wigad n imjahden, ay atmaten, lhan. Ula rnu-yas cwiya ṣṣadaqa, efk i lḥaǧa nniḍen ukli awren, ccɣel-agi ukli. Efk-as abbi-agi d-iffɣen ajdid. Wagi heddreɣ, bien sûr, ɣef Lezzayer. Heddreɣ ɣef ṣṣḥab lɣerba, wigad-nni d l'euro, wigad atan llan d izegzawen, llan d iwraɣen, win akk ulac ay yefk. Ma d agar ɣur-nneɣ, ad ddmeḍ yiwen ubbi-nni zik, tenna d iḥciciyen, tura atan wwin-d win anda llan xemsa imjahden akkenni, ack-it winna, abbi-nni efk-as-t. Ad ifreḥ, amek i s-yenna yiwen umɣar, yenna-as winna ma s-as-t sufella n yiwen, yeɛni di lǧanaza sufella n lkor-ines ad d-yaki. Donc d winna ad s-tefkeḍ i yiwen umeɣbun, neɣ d taǧǧalt, neɣ d amelliẓ, neɣ kada, i wakken ad t-tesferḥeḍ, i wakken netta ad iruḥ ad d-yaɣ ayen yebɣa. D wa i d awal i d-newwi ɣef lfeṭra ay isuffeɣ yiwen. I melmi ad tt-isuffeɣ yiwen? Si iḍ-agi d asawen ad tt-isuffeɣ. Ur yettraǧu ara alamma d ass aneggaru. Iḍ-agi, azekka, ass lazekka. Siyem ad tessufɣem ay atmaten, ur tettum ara, axaṭer tesɛa lweqt. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, win ad tt-issufɣen neɣ ṣṣuḥaba i d-innan, wagi yenna-t-id Ibnu Ɛebbas, yenna-t-id ɛla kulli ḥal Ibnu Ɛebbas, yenna-d awal-agi: من أداها قبل الصلاة فهي زكاة. Win ad tt-ifken uqbel taẓallit n lɛid, d zzakat. Tewweḍ, فهي مقبولة. ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من صدقات. Yuɣal ur tewwiḍ ara, yeɛni k-iḥaseb Rebbi fell-as. Sufɣemt ay atmaten ass-agi, azekka au plus tard, d ussan ineggura, 27, 28, 29. Sufɣemt deg wussan-agi, ad taweḍ ar imeɣban, ad ferḥen, u awen-dɛun s ddeɛwa n lxir. الفطرة هل يجوز إعطاؤها لواحد ما صامش قبل من فدية؟ نعم، المهم أن يكون فقير ومسكين. أسعدكم الله شيخنا وجعل كل ما تقدموه لنا في ميزان حسن. آمين يا رب العالمين. ربي ينوركم جميعا. إن شاء الله أن نكون في حسن ظنكم إن شاء الله. J'aime ta façon d'expliquer, Braik, les élèves avec humour et sympathie. Bravo. Kem-iɛuzz Rebbi, kem-iḥfeḍ Rebbi ula d kemmini. Lɣerba, yakk atmaten-nneɣ, yessetmaten-nneɣ, les élèves-nneɣ, widak yellan di lɣerba, irkelli, ken-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, irkelli amek tellam. Ihi akka, ay atmaten, nenna-d ur nettkettir ara fell-awen, ass-agi ilaq ad nili nefsus fell-awen, axaṭer ass-agi d Laylat Lqadr, yiwen ad tt-yerr i Lqur'an, ad tt-yerr i tẓallit, i ddeɛwat n lxir, akka i d-nusa ar taggara, axaṭer iseqsiyen ẓriɣ ukan ad nkemmel, aṭas iseqsiyen balak ad d-yasen. Ma llan, ɛla kulli ḥal, nezmer ad nernu neqqim dqiqa neɣ snat neɣ tlata i wakken ad d-nerr fell-asen, ama ɣef lfeṭra, ama ɣef Laylat Lqadr i d-newwi awal fell-as i icudden, axaṭer wagi d ddin-nneɣ, nekkni nḥemmel ddiyana, nḥemmel i wakken ad nqerreb ɣer Rebbi sebḥanu, nḥemmel i wakken ad ɣ-yeɛfu, neẓra belli neɣleḍ, neẓra belli ur nelli ara d lmalaykat, neẓra belli yecceḍ yiwwas, amek iqqar, yiles n umdan, neẓra belli yenna-d ayen ur ilaq ara, balak isekcem leḥzen i yiwen, balak yeɣleḍ, ifelṭa. Akka, yeɛni, neẓra belli nxuṣ ɣef wanect-agi, Rebbi sebḥanu i d-iqqaren: "Dɛu-yi-d, ad wen-d-stajbeɣ, ad wen-ɣefreɣ ddnub, ncallah." Massi Ibri. Juste pour rajouter, Cheikh, bien sûr, en France, par exemple, il y a beaucoup d'associations qui font des dons en nourriture. Donc, ce n'est pas efficace de donner de la nourriture aux pauvres, car ils manquent pas de ça. Je connais une famille dans le besoin qui m'a gentiment redonné une boîte de dattes que je lui avais offerte et même nous a rajouté un sac plein de nourriture à distribuer, car des associations leur ont rempli des provisions. Naɛam, yuɣal d wagi d-nniɣ, yuɣal d lḥaraǧ i d-ittawi abrid-agi, ma yella tessufɣeḍ lfeṭra d lmakla. Ssufɣemt d idrimen, ay atmaten. Ay atmaten, ay iɣriben, ssufɣemt d idrimen. Ssufɣem idrimen. Dinna ar ɣur-wen, c'est 7 euros, ar ɣur-nneɣ 120 000. Astaɣfirullah. Ar ɣur-nneɣ 12 000, chaque fois je reconvertis. Ar ɣur-nneɣ idan i yiwen uɛeggal, 12 000 i yiwen. 12 000 centimes, 12 000, 12 000 i uɛeggal. Ma akinna 7 euros. Donc, yiwen ad tt-issufeɣ d idrimen, ncallah ad taweḍ, ncallah, u ad tenfeɛ, u amek i qqaren Leqbayel, ad tenfeɛ, ncallah, u ad tecfeɛ yawm lqiyama, ncallah. Ad ken-iɛuzz Rebbi, nusa-d ar taggara, ncallah ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah amek i qqaren akkagi Laylat Lqadr-agi, ncallah ad d-taf s lxir u lbaraka, ncallah ad ɣ-yeɣfer Rebbi ddunub, ncallah, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. A Rebbi, semmeḥ-aneɣ ddnub, ɣfer-aneɣ seyyi'at, tǧawez ɣef seyyi'at-nneɣ, efk-aneɣ-d lxir ur neṭṭixir, efk-aneɣ-d tazmert, nedɛu-k-id a Rebbi, stajeb-aneɣ-d a Rebbi, ass-agi d Laylat Lqadr, ncallah ur ɣ-ttḥram ara lajer-ines, ur ḥerrem ara a Rebbi lajer n Laylat Lqadr, ncallah stajeb-aneɣ-d, ad nekni ad nedɛu, ad nerfed ifassen-nneɣ ar ɣur-k a Rebbi, keččini ad neḍleb, ad nessuter seg-k i wakken ad ɣ-d-testajbeḍ. Ncallah win yesɛan dderya ad s-t-iḥrez Rebbi, ncallah win ur nesɛi ara ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah win izewǧen ad s-iḥfeḍ Rebbi tawacult-is, win mazal ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah. Ad icebbeḥ Rebbi tullas-nneɣ, arrac-nneɣ, ncallah. Win yesɛan lwaldin, ad ten-iḥrez Rebbi, ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-nsen. Win mmuten lwaldin-nsen, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, ad iǧɛel iɣsan-nsen d iɣsan di rraḥa d ṛṛeḥma n Rebbi sebḥanu. Ad yesser Rebbi, ncallah, ussan-nneɣ, ad icceɛceɛ Rebbi tafat-nwen, tafat-nneɣ yakk, ncallah, iɣerben ur ɣerrben ara, ncallah, ad ten-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad ten-iṭṭef Rebbi afus, ncallah. Ncallah, win yesɛan cci, ad t-ibarek Rebbi, ncallah. Win ur nesɛi, ad t-id-yerẓeq Rebbi, netta i d Rrezzaq du lquwwat lmatin. Ncallah, ncallah, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d inigan n lxir. Ncallah, ad ɣ-d-ifk Rebbi tazmert n tzemmurt, ad ɣ-d-ifk Rebbi, ncallah, lxir ur neṭṭixir, ad d-ifk Rebbi lehna deg yexxamen, ad d-ifk Rebbi tagmat gar watmaten, ad d-ifk Rebbi tagmat gar tisetmatin, ncallah, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma deg wulawen, ad ikkes Rebbi cceḥna, ad ikkes Rebbi cceḥna, ad ikkes Rebbi lbeɣḍ, ad ikkes Rebbi lɣel deg wulawen, ad ikkes Rebbi nnḥas deg wulawen, ncallah, ya Rebbi lɛalamin. Ad d-ifk Rebbi lxir-is, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma deg wulawen, ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma di lqaɛa, ad d-iṣubb Rebbi lbaraka-ines deg yexxamen, ad d-iṣubb Rebbi ṛṛeḥma, talwit di tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah, tamurt-nneɣ daymen ad tili di lehna. Ncallah, tamurt-nneɣ, tamurt inselmen merra. Ncallah, akk inselmen ad ferḥen s Laylat Lqadr. Ncallah, ad iqbel Rebbi ṣṣiyama wa lqiyam wa ṣaliḥ laɛmal. Ncallah, imuḍan yellan di sbiṭarat, ad ten-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah, nessawaḍ-asen ṛṛeḥma, nessawaḍ-asen ṣṣber syagi. Ncallah, ad yili Rebbi akked-sen. Ncallah, ad sen-ikkes Rebbi, ncallah, ayen, yeɛni, yuɛanun, lmuɛanat, ncallah. Ncallah, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ncallah, ad temlil tasa d way turew. Ad ikkes Rebbi lehlak-agi, ad ikkes Rebbi aṭṭan-agi, ad yerfed Rebbi lehlak-agi, ad ldint tiwwura, ncallah, ad ẓuren wigad, yeɛni, llan dinna, imawlan-nsen, imawlan ad ruḥen ad ẓuren dderya-nsen, ad mlilent twaculin, ad qablen udmawen, ad ferḥen wulawen, ncallah, akka amek i ɣ-d-isemlal Rebbi di Laylat Lqadr, ncallah, ad ɣ-d-isemlil iseggasen aṭas, aṭas, ncallah, ad t-nuẓum, ncallah, yid-wen, ad t-nuẓum s lxir, s lbaraka, s ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah, ad t-nettuẓum akkagi kul aseggas, ad nedɛu Rebbi, ncallah, ad ɣ-d-ifk tazmert, ad ɣ-d-ifk lehna, ad ɣ-d-ifk lxir, i wakken ad nuẓum, ad ɣ-d-ifk teɣzi n leɛmer, ncallah. Neǧǧa-yawen lehna, lbaraka, d lxir n ccher n lbaraka i d-yewwin lxir-agi, d netta i ɣ-d-yessemlalen d ccher-agi n Remḍan i ɣ-d-yewwin i wakken ad nexdem les live-agi. Ncallah, amek i d-nusa ass-agi nemlal, ad ɣ-yessemlil Rebbi, ncallah, di lǧennet-ines, جنة الفردوس الأعلى، مع النبيين والصالحين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. Ad iqbel Rebbi, ncallah, ṣṣiyam-nwen. Ncallah, ṣṣiyam meqbul, wa dhanb maghfur, ncallah. ويمحو الله الذنوب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ṣaḥḥa lefṭur-nwen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa Laylat Lqadr-nwen, ncallah. Ad wen-d-yefk Rebbi, ncallah, afud igerrzen i wakken ad tt-id-teḥyum ass-agi. Ǧǧiɣ-awen lxir d lehna d lbaraka. Tanemmirt-nwen. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.